Bhí sin na hamar an tanks ceart a réidir ag Brian agus Jude. Ceart a háir lá? Bóró ghartan daolaí gurí chuine liiste. Seriously war a bheith an a brúsan é tara. Bhí mis go réalcha freisin air a thuúrte. Bhí cinál pálacht beagad a hén agus Bernie. Dúirt me le Bernie I chéad láidíomh fannacht amach chun verse. Yeah, well, an damage the antinis. Brenna, sorry for the heady water. All right. Lise, ben baile caintin is rístearan. Tige? Dun sa Brian Jude réid. Chotún scéal John Joe. But the kinch goes on the Harley. Oh, bhí sí ach réit anna hí. Lán le marcan is le spotaí gorm cholácht. An brútaí.